Marcin, weź mi też. Tak od 3 minuty i już. Wow. Przez 2 minuty. Ale kurno. Chodźcie tam moje, przyjdziemy, bo jeszcze zrobię film. Chyba to jest ale ładnie. No właśnie idę tam zrobię ten. A jeszcze raz. Jest 3 minuty. Samochodu, no to chyba nie ma nic przyjemniejszego jak oglądać, podziwiać, a jednocześnie jeszcze wygrać nagrodę. Takie nagrody można wygrać. Wystarczy tylko policzyć, ilu wystartów znajduje się na tej sali, ilu wystartów wystawia się na targach, a potem zgłosić się na stanowisko autokonik świata, podać się nazwisko, wspólnie rozwiązane i liczbę wystartów. Do wygrania można praktycznie nagrody na tej stronie nagrody Ty będzie dawać medali. Sylwia, pomachaj do kamery. Chodźcie do tamtego, jeszcze niebieskiego. Tutaj jeszcze nie byłem akurat. Słyszałeś? Jak ma 4. Nakręcam.